Pamiarsa, galah mangkin kadadosang pakibeh ageng sane karepin sekolah swasta ring masan pandemi COVID-19, utamanyane ring Kabupaten Badung. Napi malih daweg wenang pengelolaan SMA, SMK kauwah saking kabupaten kota ke provinsi ring warsa 2017 sane sampun lintang, janten nincapang pakuwuh sane katampenin SMA, SMK swasta ring Kabupaten Badung. Ritatkala SMA, SMK kantun kakelola kabupaten kota, SMK swasta molihang bantuan operasional sekolah daerah BOSDA kantos ayuta nanggu 500.000 rupiah sawilang siswa, nyabran warsa sane masumber saking APBD. Kawentenan BOS reguler antuk ayuta nanggu 500.000 rupiah saking APBN. Sane ngawinang samian peserta didik SMK swasta ring Badung nyabran warsa polih wantuan 3 yuta rupiah. Raris majeng SMA, yening samian polih 2 yuta rupiah, sangkaning tetimbang nenten muatang prabea praktek sakadi ring SMK. Praktisi pendidikan Doktor Doktorandus I Made Gede Putra Wijaya mapangapti, pemerintah Provinsi Bali prasida ngicen BOSDA, yadiastun wilangannyane mabinayan, tatkala SMA, SMK kaguyub pemerintah kabupaten kota. Sangkaning daweg kaguyub Pemprov, SMA, SMK swasta durung naenin polih BOSDA. Ngenenin indik wilangannyane, Putra Wijaya sane taler pinaka Ketua YPLP Kabupaten PGRI Badung mapangapti, mangda pinih kidik ayuta rupiah kaicen SMK swasta sajeroning ngwantu tetegenan operasional. Yening wantah ngandelang BOS reguler, ayuta nanggu 500.000 rupiah inucap, paiketan dane marasa meweh. Napi malih kawentenan peserta didik sawilang tahun ajaran baru sayan tedun. Sangkaning pawangunan sekolah negeri olih pemerintah tur peserta didik baru kantos nglangkungin kapasitas sekolah negeri. Malarapan ngicen wantuan BOSDA kaaptiang sida ngicen rasa adil tur maning nenten wenten dikotomi pantaraning sekolah negeri swasta. Winata, Bali Post, nguningayang.